see võtt tundub selline igapäevane kaadervärk, et mida revolutsioonilist selle juures üldse välja mõelda on siis tänapäeval võimalik? Põhiline trend, mida siin juba viimased aastad võib tõdeda, on liikumine tava WC-potilt, nagu me teda kõik teame, rohkem seinasiseste lahenduste suunas. Kindlasti siin kohal siis kõik võimalike lisaväärtustega teda siis täiendades, parandades ja arendades. Seinasisene lahendus eeldab erinevat konstruktsiooni, et mis projekteerimistaadiumis ma peaksin selle ära otsustama, et nüüd ma valin endale seinasisese konstruktsioonis. Valiku tegemine alati, mida varem, seda varem, on erinevatel siis tootjatel pakkuda lahendusi ka kõige ekstreemsemates juhtudes. Saame ka kasutada sellist tüüpi raami, mille paksus on ainult 8 cm, et tavapärase raami paksus on 12 cm näiteks. Kas pott ja raam käivad sunniviisiliselt komplektis või on mul siin ka mänguruumi? Kõik tootjad loomulikult pakuvad standardseid lahendusi, mis on siis kõikidel tootjatel ikkagi vastavalt normidele toodetud ja sinna juurde nii-öelda leida tualeitpott ei ole probleem. Mida võib-olla tähele tasuks panna on lihtsalt see, et kui meil on siis tegemist lahendustega, kus on vaja elekter näiteks juurde tuua, siis seal sellega kindlasti tuleb juba siis arvestada voolu valmisolek poleks tualeitpoti juures olemas. Kui me nüüd räägime sellest konkreetsemast Geberiti raamist, siis mis see süsteem mulle WC-sse uut annab? Geberit DuoFresh raam on siis uus lahendus, kus on siis kombineeritud tavapärane seinasisene loputustehnoloogia ja sinna juurde on siis lisatud ka tuulutusfunktsioon. Süsteem toimib nõnda, et loputusnupud aga asuva lüliti abil me aktiveerime selle väljatõmbe süsteemi, siis värske õhk tõmmatakse läbi loputusvee kanali ja tuleb ta tagasi pärast meile vannituppa juba puhastatuna. Õhu värskendamine toimub aktiivse filtriga. See tähendab seda, et see on mul ikkagi üks nagu kulu detail, mis mul selle süsteemi juures on, et kui kallis see on ja kui kaua mul see vastu peab. Geberit on siis nagu hinnanud seda võimaliku kasutusaega kuskil pool aastat kuni kaks aastat, millal siis filter nii-öelda vajab uuendamist ja vahetamist. Ja seda on loomulikult võimalik osta kõikide meie edasimüüjate käest ja filtri jae hind soovitav on 35 eurot. Aga kui efektiivne see puhastamine on, et on siin ka põnevaid arhitektuurseid lahendusi, kus on WC-pott mõnikord lahendatud suisa magamistoas sees mõne väikse diskreetse seina taga. Asume täna Wermstocki salongis, kus siis ka on toode näidisena nii-öelda tööl, siis siin kliendid, kes siin on teda kasutanud, kui ka siis kohalik müügimeeskond julgeb öelda, et süsteem on väga efektiivne ja väga kiiresti õhk puhastub sisuliselt mõne hetkega on nii-öelda meil värske õhk tualetis. Seina peal olevate WC-pottidega on niisugune tavapärane hirm kasutajal, et mis siis juhtub, kui 130-kilone, 150-kilone mees istub selle peale sellise just kui konsoolina õhkõrnalt seal seinaküljes asuva poti peale. Kuidas seda hirmu inimestel vähendada? Eelkõige tuleb tähelepanu pöörata sellele, et kuidas on tehtud seina nagu toestus Geberiti poolt ja need lahendused, mida nagu meie pakume täna, on testitud, järele proovitud, toodetab vastuma 400 kilogrammile. Kui Geberit pakub siin seina sees olevat süsteem, mis tagab kogu selle WC-poti toimimise seal hästi, siis tavamõistes me WC-poti ikkagi tajume sellise keraamilise elementina endal vannitoas. Ma saan aru, et ka siin on asi läinud palju keerulisemaks kui lihtsalt nupust vee laskmine. Turavit esitles kaks aastat tagasi ISH näitusel ja ka tulles järjest välja siis uuendustega selle aasta kevadel Milanos Sensowashi tooteprogrammi. Selle tooteabil on siis võimalik kasutada ka peale tualetiskäiku tuši, on ka bideetuš raamidele. Sinna juurde siis kõik erinevad variatsioonid, võimalused reguleerida veetemperatuuri, veesurvet ja väikese, kuid väga sellise mõnusa, sellise mugavusmomendi annab kindlasti istmesoendused. Aga kuidas nüüd on see Sensowashi pott ja Geberiti süsteem oma vahel ühendatud? Kas on kaks eraldi detaili või nad käivad niimoodi käsi käes? Jällegi, et kuidas kliendil soovid valikud tahtmised ettevõtted teevad sõbraliku koostööd, aga ei ole
kohustust valida ühte või teist loomulikult.